Hello, my great and wonderful people. We welcome you once again to our today's episode of this program. And today we get this message wey be say we dey receive from this Islamic Supreme Council leader, wey be say na him still be the Sultan of Sokoto. And this very one wey be say we dey receive from am talk say, you dey dig your own grave. This one na the one wey be say this Sultan of Sokoto, wey be say him name na Abubakar, send across to Buhari. E get the reason why e be say we carry this news come. E no pass be say sometimes even e be say these people, all of them, they be the same as we already know. Say some dem, they dey very, very deceitful. We understand, but sometimes when e be say even out of the eyes, when e be say e dey cry, e still dey see road. As this message dey come, e suppose make these people get sense through this message. In case they no get am clear when e be say they send am come, na the reason why e be say we say make we read am to them, make they hear be this. All right, make una just sit down, relax with us because we get a lot to talk about concerning this very news. And as we do so, God Almighty will bless you all in Jesus' mighty name. Amen. And as we put our hand dey for inside this matter, they come make us understand say the Sultan of Sokoto, wey e be say na him still be the President General of Nigerian Supreme Council for Islamic Affairs, wey e be say him name na Alhaji Muhammad Saad Abubakar, he warn say President Muhammadu Buhari administration say they might end up to dey dig their own grave if e be say they fails to read the handwriting wey e be say e dey for wall. And still on top of the matter, they come make us understand say for a recent protest wey e be say the youth carry out for inside the country, say this one don reach enough warning to know say the youth population for inside the country Nigeria, say they no dey carry them along. And again, e come talk say, I also wonder why e be say president say e go appoint someone wey e be say e don dey over 50 years to represent the nation's youth population for today's digital age. And as we put our hand deep again, they come talk say the Sultan say e also add say unless the nation's leader carry the youths along, say wetin e see na nothing but trouble wey e be say e dey ahead of this country. And still on top of the matter, they come make us understand say the traditional ruler say e talk this word during a roundtable meeting wey e be say they organize by the Alumni Association of the National Institute for Policy and Strategic Studies. And again, they come talk say this roundtable meeting say the theme na strategies for countermeasures and peaceful development. Wey e be say the attendance of this meeting na security experts and so many stakeholders from Zamfara, Kebbi and other states. And as we put our hand deep again, e come talk say we must carry youth along so that we fit get peaceful society. And no be only that one, e come talk say how you go fit imagine say person wey e be say e don dey over 50 years, say they go make am youth leader of a political party. This one na the one wey e be say the Sultan of Sokoto still add wey e be say e dey speak during the event. And for us to conclude this matter, they come make us understand say this Sultan of Sokoto say e still kick against the move by the federal government to regulate the social media. And again, e come add say make the federal government make dem make sure say they always fish out those people wey e be say that they use this social media negatively to fabricate lies just to destabilize the society. And again, e come talk say we no need to regulate social media. Sultan of Sokoto come advise the government say make they act according to the provisions of the law. Say President Muhammadu Buhari say through the Minister of Youth and Sport Development, wey e be say him name na Mr. Sunday Dare, and e come talk say to regulate social media, say e no go deny Nigerians their freedom, contrary to the reports. And again, e come talk say the minister say e make this statement while e be say e appear for Channels Television's morning show and also for Sunrise Daily. All right, my great and wonderful people. Na only this one we fit take from this news wey e be say we dey receive from the Sultan of Sokoto and also the President General of the Nigeria Supreme Council of Islamic Affairs. Na im be this one. Wey e be say e take send a very strong message to Buhari administration say wetin dem dey do so, say make dem know say na their grave na im dem dey dig, na im be this very one. And before we go leave una now, make una share una opinion with us for the comment section. The reason why e be say we carry this news come, no be to praise this man. We know say all of them, dem be deceiver. Honestly, we understand that one very well. Dem no fit deceive us again. But sometimes, inside nonsense, sense dey dey inside. Na the true word na im be that very one, because e make mention of few things wey e be say e make us carry this news come. E go ahead to make mention of how dem take talk say dem wan regulate social media. No be only that one, e still go ahead to make mention how you go take appoint person wey e be say e don pass 50 years to say you wan make am youth leader. And no be only that one, e come still make mention to say if this administration say e no listen to the voice of the youth, say wetin dem dey look for na nothing than trouble, and that trouble surely dem go see am. You know, na the reason why e be say we just like to carry this news come. In case maybe these people, dem no fit read am for paper, maybe dem go hear am for our voice. Truly, na im be this. You know, my people always dey talk am say when you dey warn small pikin against hot water, e go think say all water na water. But e no go understand until e put im hand for inside. When the heat go reach im body, e go know say all water no be water. Na im be this. The people of this very administration, dem believe say all Nigerians, all time na time. Yes, dem go just work and do anything as dem like and go away with am. Dem no understand say things don change. Yes, seasons don change. Time na big lesson to life and to everybody wey e be say e dey for this life. But dem themselves no wan learn their lesson. So we no get much to tell them. In as much as dem dey underrate the youth, truly, wetin dey behind this underrate wey dem dey underrate the youth so, dem go get am very soon. Na the true word, na the assurance wey e be say we dey assure them, na im be this very one. Dem suppose to understand say na the strength of the youth na im dem take dey there. Without the youth, dem no go fit stay there. Na the true word na im be that one. E get where gun dey answer reach o. E get where money dey answer reach. Yes, but unity, e no get limit. Na the message wey e be say we dey send across to this federal government na im be this. Make dem believe say dem don coward the youth enter house because of say dem don shoot one, dem don shoot two. Make dem no worry. The blood of those people wey e be say dem don kill, truly, e go speak. E go even dey among the issue wey e be say e go regenerate the fire again, wey e be say e go burn them unexpectedly, and dem no go know how e take come. Na the word wey e be say we dey tell them say make dem wake up and do the needful. Make dem no think say for all this mago mago wey e be say dem dey do concerning this Lekki toll gate shooting wey e be say e happen, wey e be say dem say dem dey do investigation. Something wey e happen korokoro eye for before the whole world, dem dey say dem dey do investigation. Tell me wetin dem dey investigate wey e be say the world never know. Who dem dey do all this? As in, dem carry these people brain put for their nyash or their pocket? I no really understand. So make una learn lesson, federal government of Nigeria. Make una learn lesson. No be una be the first people wey be say e dey for that seat, and una no go be the last people wey be say e go remain for that seat. Learn from Abacha. Learn from the people wey be say dem think dem say na dem be the toughest, but wetin end them up? Learn from all these things. To be forewarned na to be forearmed. And our question now no pass be say, wetin una wan exhibit today wey be say e never happen before? Which toughness una think say una wan come tough now wey be say people never tough before? This one na the question wey be say una suppose to dey sit down dey ask una sef. I believe say if una dey sincere with una sef, una sef go still dey get answer to una sef by una sef. This one na something wey be say we wan bring to una remembrance. Learn lesson, get sense. All right, my great and wonderful people. Na so we go talk am reach, we no go talk am pass this one. Dem say anyone wey be say e get ear, make e hear. All right, we go leave una now, make una share una opinion with us for the comment section. And also, we wan still use this moment to appreciate each and every one of una wey be say e dey with us up to this moment. God Almighty will richly bless you in Jesus' mighty name. Amen. Abeg, make you no forget to help us share this broadcast so that e go fit still reach one of them. Maybe e no reach them. Anyone wey e be say e get close to them, e go reach am. And as you do so, God Almighty will bless you in Jesus' name. Amen. We would like to draw the conclusion of this program here. We will see you again when we see you. Remember, we love you all. Bye bye.